pernah merasakan saat kau kehilangan hampa, tiada harapan. Hanya Yesus sumber kekuatan. Takkan sedetik pun kau Dia kan lepaskan. Setiap keluhan Dia dengarkan. Dalam Yesus ada jawaban. Takkan pernah Dia biarkan kau larut dalam penyesalan. Menangis pun semua telah terjadi. Yang hilang tak mungkin kembali. Hanya Tuhan yang tahu semua niat dalam hati. Harap percaya hanya pada-Nya. Tetapkan hati hanya pada-Nya. Bersama Yesus selalu ada sukacita. Dia hapus air mata yang terluka. Mungkin kau pun pernah mengalami jalani hidup sendiri yang tak pasti. Hanya Yesus sumber pengharapan, tempat jawaban setiap permohonan. Yang lalu biarlah berlalu, jangan pernah disesali. Dia Tuhan yang mengubahkan, buat hidup lebih berarti. Menangis pun semua telah terjadi. Yang hilang tak mungkin kembali. Hanya Tuhan yang tahu semua niat dalam hati. Harap percaya hanya pada-Nya. Tetapkan hati hanya pada-Nya. Bersama Yesus selalu ada sukacita. Acara keluarga, na laho paborhathon abangta on tu inganan pasatongkinan i. Pasahathon hata na uli na denggan, saluhut hita keluarga besar, tarlumobi keluarga Ompung Xavier Silitonga, di na laho pasahathon bangke ni abangta on tu inganan pasatongkinan i. Jadi, parjolo ma hita annon marende, dung i tangiang pamuhai, mandok hata ma hita sude riis, baru marende muse kan, baru tangiang penutup. Ale Tuhan Debata Jahowa, parasi roha na sumurung, mandok mauliate do hami Tuhan, sombahon hami tu jolom na badia i, ala mangkilala do hami Tuhan, dipasupasu Ho, jala diiringiringi Ho do langkanami Tuhan, tarlumobi di sadari on ale Tuhan. Tuhan, marpungu do hami Tuhan, dison pomparan ni keluarganami, Silitonga keluarga besar ale Tuhan. I ma ale Tuhan, naung dialapmu do abangnami on, di ari-ari naung salpu ale Tuhan. Tuhan, Mangido hami Tuhan, asa Ho ma tongtong na mangalehon hahipason, hatoguon di hami saluhut pinompar ni ompungnami Silitonga ale Tuhan. Suang songon i ale Tuhan, di na laho patandahon abangnami on ale Tuhan, Ho ma na mangalehon hami hahipason, hagogoon. Suang songon i pe ale Tuhan, nang padalanhon adat hami di padalanhonnami hapataponnami annon ale Tuhan. Ho ma tongtong na mangalehon roha dame dohot angka ari na tiur ale Tuhan, asa adat hombar tu lomo ni roham, sise do adat parbatahonnami ale Tuhan. Di tingki on pe ale Tuhan, naeng ma hami ale Tuhan pasahathon hata na uli na denggan. Ro ma Ho Tuhan manorangi pingkiran dohot jiwanami, asa boi hupasahat hami hata na uli hata na denggan keluarga dison ale Tuhan. Ale Tuhan Debata Jahowa, mangkilala do hami Tuhan pardosa so godang. Alani i ale Tuhan, sai jumolo ma sesa dosanami i ale Tuhan, asa unang pangambati angka pasupasu na naeng silanonmu be tu hami ale Tuhan. Asi ma roham ale Tuhan, martangiang hami holan di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan dohot Sipangolu hami. Amen. Pak, selamat jalan, Pak. Mungkin tidak banyak yang bisa saya sampaikan di sini. Hanya kata selamat jalan untuk Bapak. Karena masih hidup, kami bisa mendoakan. Semoga Bapak tenang dalam sana. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Selamat jalan. Amang, selamat jalanlah buat Amang. Tenanglah bersama Bapa di surga, Amang. Walaupun kami belum ada pembayaran terhadap Amang, tapi Amang sudah mendoakan kami. Ya, selamat jalan, Amang. Semua nasihat Amang, semua poda-poda Amang yang Amang sampaikan kepada kami, kami jalankan sesuai yang Amang podakan kepada kami. Dan lihatlah kami, Amang, dari surga, dan doakan kami, Amang, pahompumu, kami semua, Amang. Selamat jalan buat Amang. Bapak, di hari terakhir Bapak, aku belum sempat minta maaf sama Bapak. Banyak kali salahku sama Bapak. Belum sempat gue ucapkan karena aku takut. Aku mau minta maaf, cuman takut Bapak jadi ngedrop. Karena aku pikir aku maunya Bapak sembuh di situ, jadi aku belum minta maaf, Pak. Banyak salahku sama Bapak, belum ada pembayaranku sama Bapak. Maafin aku lah, Bapak. Nasihat Bapak untuk kami pahompu sama anak-anak Bapak, kami ingat, Pak. Terakhir Bapak bilang, "Akur kalian ya, baik-baik kalian ya, maafkan Bapak ya, Nak." Waduh. Biarlah kami di sini, Bapak. Kami ingat Bapak yang baik-baiknya, Pak. Karena setiap kata pendeta, ingat yang baiknya, bukan yang buruknya. Biar Bapak juga tenang di sana, duduk di sebelah kanan Allah Bapa di surga. Maafkan kami, Bapak, anak-anakmu ini, Bapak. Pak, ini anakmu. Borumu yang maksudnya masih bikin malu Bapak. Maafin aku ya, Pak. Selama ini nggak ada penghuluanku, Pak. Semoga Bapak tenang. Maafin. Pokoknya semua yang Bapak tuh sayang. Aku tuh sayang kali sama Bapak. Kami semua sayang. Apapun kesalahan Bapak pasti kami maafin. Pokoknya Bapak tenang di sana. Semuanya yang baik kami ingat. Bapak juga, pesan Bapak, jangan lupakan boru, jangan lupakan Bapak ya, boru. Bapak juga jangan lupain kami ya, Pak. Tenanglah Bapak di sana. Sekarang dari delapan kita tinggal bertujuh. ditempatkan di sisi Allah Bapa. Segala kesalahan Abang sudah kami maafkan, Abang. Selamat jalan ke tempat Bapa di surga ya, Bang. Selamat jalan, Bang. Tapi tulangna yang paling enak mancing. Tulangna yang paling manggaring-garing itu. Udah sini tulang. Sehat-sehat lah. Di sana itu bahagia ya, tengok-tengok kami di bawah, tulang. Selamat jalan, tulang. Puji syukur ala diramoti Tuhan do hita, adik beradik, di laho maraha inang ni ito on, jadi mauliate, ya, mauliate godang di Tuhanta. Anggo begitu, hata perpisahan sian au ito. Ndang tarbahen ito. Kita punya kesalahan, manusia biasa. Alai salam sude tu au. Nga humaafhon da ito. Selamat jalan ma di ho. Anggiat dijalo Tuhanta ho di surga. Botima. Parjolo tadok tu Amanta Debata. Sehat do hita tutu, i ma na padu-padu pangke ni ibotongkon naung jumolo on. Jadi hudokkon be tu ho ito, ndang na begeon ni on manang naha. Tidak ada dengar dia ini lagi, tidak ada lagi ini mendengar. Sonari tu edangku ma. Tak usah terlalu larut edangku di dalam kesedihan. Ho nama ama, ho nama ina, salahmu nama. Yang penting pikiri da kesehatanmu da edangku da. Asa adong paihutihut nami on angka gelleng on, songon hami angka anggimu edam. Sehat ho eda. Pangidoanku tu hita sude, sai anggiat ma di parlao ni ibotongkon. Lam tu sadana hita pinompar ni Ompu Sabet tu joloan on. Dilehon ma tutu holong na sian Tuhanta i di tonga-tonga ni keluarga Ompu Sabet. Tarlumobi ma di paninggalhon ni ibotongkon. Jadi ndang pola godang dohononku hata. Sai dibaen Tuhan ma ho di lambungna, sonang ma ho. Mauliate. Jadi, kepada kakak, kalau kita semua yang ada di sini pasti merasa kehilangan, apalagi kakak serta anak-anak dan boru kita. Jadi, semoga sehat-sehatlah kakak, jangan berlarut dalam kesedihan. Biarlah Tuhanlah, kepada Tuhanlah kakak memohon, meminta penghiburan. Kalau dari kami, adik-adikmu ini, Kak, walaupun abang sudah pergi, permintaan kami, tetaplah kita berkumpul seperti tahun baru yang sebelumnya, tetap kita menjalin tali persaudaraan kita, biar anak-anak kita, anak kita bisa mengetahui mana keluarganya. Jadi, sama-samalah kita berdoa, kita yang semua di sini merasa kehilangan, kita diberkati Tuhan, dijauhkan dari segala mara bahaya. Itu yang bisa saya sampaikan. Itu, songon hata parpudi abang sian ahu tutu, songon na didok ni ibotonta nangkin. Ndang dibege ho be, alai na pos do rohangku, badanmu do anggo na mate, anggo tondim mangolu do, marpanangi do tondim. Jadi songon sian ahu abang, angka masalah-masalah na salpu, hape itu cuma ikhlas. Pasahathon abang, sai anggiat ma sonang di harajaon ni Debata Jahowa. Selamat jalan ma di ho abang da. Jadi songon tu kakakku dohononku do, Kak, ho nama tutu naeng ama, ho do tutu ina. Jadi Pos rohangku tu kakak, kebetulan kakak nangkin kurang sehat do tong. Jaga ma kakak kesehatanmu, alana hona ma sude membimbing on boru nami dohot anak nami, anak rantau. Jadi, tong ma jaga kesehatanmu, tu joloan ni ari on nama sipingkirononmu kak. Ikhlas ma abang on, asa sonang ibana di harajaon ni Debata Jahowa. Langsung songon i. Mama ini sudah sakit, jadi kalianlah yang bisa membimbing mama ini, apa, membantu agar mama ini bisa kuat menghadapi cobaan ini semua. Jadi, sama gitu juga si Rekson. Kaulah Rekson yang jadi bapak, pengganti bapak kita ini. Harus berubahi untuk ke depannya. Biar apa yang dicita-citakan bapak, walaupun dia sudah pergi, biar tercapai ya, Rekson ya. Perubahilah mulai dari sekarang sampai ke boru-boru ya, ke abang saya dan keluarga kakak saya di sini. Terima kasih. Horas ma di hita sude. Parjolo sahali mandok mauliate di Tuhanta Debata na marnida di basa jala dilehon di hita hahipason di hagogoon di hita saluhutna. Jadi songon na nidok ni ari di nangkiningan, ndang na ibege abang on pe inna, tonina i. Jadi pasahatonku hatangku tu kakak nama. Jadi selamat jalan ma di abang annon. Pasahatonku i, ate abang da. Jadi aha ma, jadi siap-siap ma annon, sude di lambung ni Tuhanta i. Songon i tu kakak. Unang pola sai pikir kakak. Unang laho-laho ma. Jadi, kesehatan ni kakak ma jaga kakak da. Sai martanding ma kakak. Bereng borunta i, mulak hubege borunta i songon na siurusanmuna. Songon i si Rikson. Sai siap-siap ma di kuat tu kakak. Dari kakak. Songon i si Rikson, jaga ma mama i di jalanan. Hona ma ganti ni bapak. Hona ma mangurus mama. Na songon i boru nami. Ya, urus ma mama i dia. Ya boru ya. Di songon i ma na hupasahat tu kakak da. Sai horas-horas ma tu kakak. Mauliate. Di hita na marholop ni roha. Pas do tutu songon na nidokkon ni Tuhanta, holan dagingmu do na mate abang, alai tondim dison do hulala. Makana mangkatai ma jo ahu tu ho marhite-hite tondim. Ate abang. Jadi abang, hata parpudi hita mangkatai abang, tolu hali ma ditelepon ho ahu. Bapak Dian, molo boi nian taon baru on di jabumu ma. Boasa songon i abang, hape abang nga boasa songon i. Ima da. Anak songon i pikiri ma jo. Minggu depan na muse ditelepon ho ahu, tong songon i dokkon ho abang tu ahu. Sahat tu na laho on abang, terpikir ma di rohangku, berarti ndang sahat tu haroa abang tu tanggal 31 on. Sai margogo do ho ingkon jabungku, i Tanjungpinang ma tabaen, ndang pola boha i jabumi, sian disi ma hita borumi. Sarupa abang tu ahu, ima hata parpudi abang. Alai ndang tarpikiri ahu bahwasana i do hape na nidokkonmu, ndang sahat be ahu tu taon baru on abang. Alai nang pe songon i abang, selamat jalan ma di ho abang ate, ndang boi be hita rap martaon baru di taon 2023. Alai boha ma dohononku tu ho abang. Mulak balik telepon ho, ingkon margogo do, sama lain ni mu alasanmu udan. Pecak no nangka bere ndang boi, hape hudok do talang sirabang ningku, hape i do na nidokmu. Ndang sahat be ho hape tu tanggal 31 on. I do na pinaboa ma hape tu ho. Alai ndang sahat be sian i. Nang pe naeng ho hurang di pargarejaon, alai anggo haporseaonmu hubereng. Tong dohot, sering do hita marcerita masalah tu agama. Jadi songon na nidokkon ni Tuhan do dohononku tu abang. Hidup adalah anugerah, mati adalah keberuntungan, molo ho mardalan di dalan ni Tuhanta Jesus. Pos rohangku, porsea do ho tu Tuhan i. Asal ise na porsea tu Jesus, hundul ma ho di siamun ni Debata di Taman Firdaus di surga i. I ma da, Bang, da, selamat jalan ma, Bang, da. Jadi na padua muse tu ho, Kak, da. Tangiang nami tu ho, Kak, sai sehat ma ho. Marmurmur gellengta, pahompunta sude. Margogo ho, Abang, Kak. Jala pareso ma sude na niluan ni tangan ni abang on manang na idia. Asa boi annon pargonahononmu tu ngolum selanjutna, ganjang umurta sudena. Boi hita haduan songon on rap marpungu. Hita keluarga pomparan Ompu Elisabet. I tu si Sabet do si Nia, si Widia, Widia. Sekarang di, tolonglah lebih dewasa lagi, kayak seperti kau juga, Sabet, ya. Seperti yang kau bilang tadi, kau, perbuatanmu sangat memalukan orang tua, bapak terutama. Mulai saat ini kau berpikirlah lebih dewasa. Carilah pasangan hidup yang betul-betul setia. Jangan biar lagi mama jadi bahan beban pikiran, ya. Begitu juga si Widia sama mana helaku itu. Walaupun kita berbeda dalam, tapi satu di dalam Tuhan. Jangan sampai pecah persaudaraan kita gara-gara bapak sudah meninggal, ya. Perhatikan mama ini, perhatikan semuanya. Jadi, tes. Jadi molo di halak Batak da, ba, anggo iboto on ndang na hamatean bapak. Ho ma pengganti ni bapak manuk da. Jaga oma on. Nang pe poso ho nai, ho do bapak ni halak on sude. Jadi molo adong pe dia-dia da ba, Rekson, nyon adong dope bapa uda, sada, dua, tolu, son. Alu-alu, paboahon hatop, paboa kabar manang na dia pe kondisi ni oma on da. Jadi mulai sadari on da ba, anakku, lebih dewasa. Nung diparmonding ni bapa on, dewasa ho berpikir, ho do na ingkon ude, ho nama bertanggung jawab, ho nama san, ho do keturunan ni bapa on haduan. Mambuang goar ni Ompung Elisabet. Jadi lebih dewasa lah ke depan on, boi membimbing ito on, menjaga oma da. Jadi i ma hata sian ahu, Kak, da. Selamat jalan ma ho di abang. Tuhanta ma na mandongani saluhut hita saluhutna, tarlumobi pomparanmu, pahompumu. Amin. Selamat jalan ke Bapak ya. Mungkin aku belum bisa jadi anak yang baik, Pak. Bapak udah ninggalin kami semua. Berpikirlah kami di sini semua ya, Pak, ya. Baik-baiklah, Bapak. Bapak tinggalin mama sendiri di sini. Tenang-tenanglah Bapak di sana ya, Pak. Apa, Ul? Selamat jalan ma, sayangku, ma. Selamat jalan. Dok, sayangku, ma, ini. Hita mangkatai, husungkun ma jo di hita saluhutna, adong dope na naeng sipasahaton sasahonta. kami yang di sorga, Bapa yang maha besar dan penuh kasih, pada hari ini Tuhan, kami mengucap syukur atas penyertaan-Mu kepada kami, pomparan Ompung Sabet, boru, bere, ibebere yang ada saat ini Tuhan. Engkau berkati kami Tuhan dari tempat kami, Tanjung Uban, Tanjung Pinang, dan Pulau Batam Tuhan. Kami berkumpul di sini Tuhan dalam keadaan berduka cita atas meninggalnya abang kami, abang pertama kami, Abang Sabet Silitonga. Tuhan Yesus, kami mau berdoa Tuhan buat keluarga kami, pomparan Ompung Sabet, boru, bere, ibebere yang ada di sini Tuhan, yang pada saat ini dalam keadaan berduka cita. Tuhan, kuatkanlah kami Tuhan, berikanlah penghiburan yang daripada-Mu Tuhan, supaya kami Tuhan bisa bersukacita, bisa beraktivitas tanpa berlarut-larut di dalam duka cita Tuhan. Terkhususnya Tuhan, buat keluarga kakak kami, anak-anak kami, hela kami, ompung kami yang ada di sini di Pulau Batam ini Tuhan. Engkau yang berkati Tuhan, berikan kekuatan kepada mereka Tuhan, supaya tidak terlarut dalam duka cita Tuhan. Tuhan, kepada-Mulah kami Tuhan memohon dan meminta kekuatan Tuhan. Hanya Kaulah Tuhan tempat kami mengadu, tempat kami memohon, tempat kami meminta perlindungan dari mara bahaya, dari sakit penyakit. Engkau yang berkati kami Tuhan, yang dalam saat ini Tuhan sedang dalam sakit penyakit Tuhan. Kami berdoa Tuhan, sembuhkanlah kakak kami Tuhan, supaya dia kuat Tuhan menjaga anak-anak kami, boru kami, pahompu kami di sini Tuhan. Jangan biarkan dia Tuhan berlarut dalam kesedihan Tuhan. Tuhan Yesus, Tuhan, kami mengaku salah, kami adalah orang yang berdosa Tuhan. Kami memohon ampun atas kesalahan kami Tuhan, supaya kami layak di hadapan-Mu. Dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Amin. Horas ma. Mauliate ma hita saluhutna. Di hamu tulang nami Raja i Pasaribu, raja nami, raja bolon. Naeng pamasuk ma tutu pangke ni aha nami on tu jabu-jabu sapotonganna. Boha raja nami, hamu ma manjangkon sian on, hami mangalean ma, raja tulang. Gabe, gabe. Songon i ma tulang. Alai, songon i ma jo anggi. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami, keluarga besar Simatobang. Songon i ma di hita Pasaribu, mardongan tubu. Laos songon i ma di anggi parhundul nami, raja i Ambarita. Sada panjaloan ma hita di berenta, di berenta amangboru na burju. Mauliate amang tua. Jadi au pe songon i, mauliate ma. Jadi tondang ma. Serentak, serentak, serentak. Simanjujung. Sada, dua, tolu. Di kecil dak pulau bae. Iya. Mana pi buat batang? Ate nang uda, batali lok mai buan ate. Tangan. Oke. Jadi, kamu mah tulang. Oke. Tanam. Oke. Dah. Masuk be tu bangke ni aha nami on tu jabu-jabu na so patorang-toranganna. Mangido tu hita tu Amanta na martua Debata, asa tung martinangi marbinege Amanta i, Tuhanta na mamasu-masu ulaonta sadari on, sahat tu na tapataruhon tu inganan parsatongkinan i. On pe raja nami, asa tamulai ulaonta, tapasahat ma jo tu huria, di hamu tulang nami. Gabe, sidok boto ya. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, dison hami tutu ro do sian hurianta HKI Resort Kudus Ulama, ima di parguruan ni amanami di bagasan sadari on. Jadi tung pe songon haroro nami, on ma ra na dumenggan dipasahat Tuhan i tu hita. Andorang so tamulai ulaonta, marende ma jo hita sian Buku Ende nomor 228, ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Antong pamatang hita di inganan i. Ale Jesus Tuhannami, bereng hami na dison, pinarmaanmi do hami saluhutna na dison, sai asi do hami, sai pangolu hami on. Amen. Langsung di inganan i. Saluhutna do tarpatupa ahu marhite-hite Ibana na margogoihon ahu. Pilippi 4 ayat 13. I do sahatna di na mamungka ulaonta on, marhapatean ma di bagasan lomo ni roha ni Tuhanta. Martangiang ma hita. Ale Tuhan pardenggan basa, di bagasan manogot on di parnangkok ni mata ni ari on, diramoti Ho daging dohot tondinami, dipasupasu Ho jala dipatulus Ho angka pardalanannami, sian tonga ni bagasnami mandapothon keluarga ruas ni huriam, di partinading ni sada ama sian tongatonga ni huria ni Tuhan, gabe tuat horas tuat parsaulian di keluarga besar na tinadingkon ni ama ni huriam on. Pasupasu Tuhan ganup angka ulaon na hombar tu partuat ni amanami. Jala pos do rohanami nang sude keluarga na tinadingkon ni amanami on, na tongtong di bagasan pos ni roha mardongan pangkirimon na mangolu. Ho do Tuhan na mangapuli roha ni angka na marsak. Jala Ho do nang na mangapusi angka iluilu na mian di bagasan ganup angka simalolongnami. Pargogoi Tuhan singkat ni iluilu, ro ma pasupasumi. Jala di bagasan partingkian on, Ho do na mangapul rohanami saluhutna, na di bagasan holso dohot na di bagasan arsak. Alani Tuhan patulus ganup angka ulaon na hombar tu partuat ni ama ni huriam on. Salpu Tuhan angka na lungun, ro ma tutu angka na jagar, paudutonnami ma di angka na ringkot i, di partuat ni ama ni huriam on, di nasida angka na marhulahula boru, na mardongan tubu, na mardongan sahuta nang dohot angka hami rap dohot nasida. Di na laho patupahon pasidungkon ariari ni amanami sian tongatonganami, andorang so hupataru hami dope tu inganan paradianan parsatongkinan i. Antong ulaon parsaorannami on hupasahat hami ma tu tanganmu. Jangkon jala ului Tuhan tangiang pangidoannami na hupasahat hami di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na mangaramoti huhut na mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Tauduti ma ulaonta. Pasahat hami ma parjolo partingkian on tu hamuna tulangnami Raja i Pasaribu. Suang songon i ma di hita na mardongan tubu, ise ma hita na laho pasahathon hata tu tongatonga ni keluarga, na so tarsahat. Ulos parpudi tu hita. Amang uda nami, parjolo ma hami, amang uda, na burju. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di ulaonta di parnangkok ni mata ni ari. Di hamuna keluarga besar Raja Silitonga na hudokhon hami di tonga ni bagasmuna, di gokhon dohot joujoumuna. Dison nunga hajongjong hami tutu tulangmuna. Alani dohononnami sian keluarga besar Pasaribu na parjolo turut berdukacita di parlao ni berenami naung sarimatua. Di hamuna keluarga, anggiat ma di tangiangnami di tangan Tuhan, manadingkon sangap, manadingkon tua ma berenami on, pahompunami on, di hamuna saluhutna keluarga na tinadingkon ni berenami. Lumobi di pahompunami sian jujur ngolu na bodari, opat ma tubu ni berenami on, sada nai ndang sohot. Gomos pangidoannami sian hami tulangmuna manang na ompungmuna tu hamuna na mardongan tubu, ndang mabiar nama pahompunami on. Pos rohanami, torop do hamuna dongan tubu ni berenami on, asa tong parrohahon hamu pahompunami na baoa on, asa tung dapot nian dipasahat Tuhan angka sinongkap ni tondina tu ari angka na mangihut. Pasaribu, boru dohot bere. Di na jolo i bere lahir ho, ro do hami tulangmu pasahathon aek ni unti. Di partingkian on nunga parjolo ho bere dialap Tuhan. Tongtong do ro hami tulangmu pasahathon ulos parpudi tu ho bere. Tangiangnami tu Tuhan, anggiat ma parjambar ho bere di surgo hasonangan naung diparade ni Amanta Martua Debata. Jala manadingkon sangap, manadingkon tua ma ho di saluhutna pinomparmu tu joloan ni ari on. Horas ma na tinadingkonmu keluarga Horas ma nang hami tulangmu, suang songon i nang hula-hula. Alani, dison ma pasahatonnami bere ulos parpudi tu berengku. Jala dohononnami ma sian hami tulangmu, asa manaputi na uli, manaputi na denggan di saluhut pinomparmu nang keluarga na ro sian luat na dao laho mamereng parsirangan tu ho bere di ari sadari on. Alani hupasahat hami ma ulos saput tu berenami. Rap ma hita dohot hamuna situtu bolon laho manjalo. Dison ma ulos parpudi sian hami tulangmu bere. Anggiat songon adat ni tulang nangkiningan, manadingkon sangap, manadingkon tua ma ho di saluhut pahompunami nang keluarga na tinggal di Timbaron. Selamat jalan ma di ho bere. Pasupasu ma Amanta Martua Debata di saluhut keluarga nang na lolo. Asa dohononnami ma songon nidok ni na matua, sahat solu sahat bontean. Nunga hupasahat hami ulos parpudi tu berenami, sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan saluhutna. Sidok boti ma hami sian tulang, mauliate. Toma. Nga ro hami tutu mandapothon hamu, so sesuai do pardapotan tu bodari. Sasingkop tutu sian hata-hata, jadi di partingkian di manogot ni ari on ma pasahatonnami songon adatnami, ima tu ibotongku nang laengku, pasahaton tujuh. Jadi asa ima pasahaton, wajib tapi pancari hami amangboru da. Jadi hita ma. Jadi mauliate ma di hita di parpunguanta, lumobi ma di Tuhanta, ala dilehon tu hita hahipason laho pasahathon adat na gok di parsarimatuaon ni laenami. Ompu aha, kan? Ompu si Lensa, Lensa. Ompu Lensa. Ompu Lensa Silitonga. Jadi somalna ma tutu di ulaon ni siamanakkonta. Nunga ulaon ompunta na parjolo tubu on. Molo monding ama, tulang ma pasahat saputna, hulahula ma pasahat tujung tu ibotona manang tu boruna. Dison ro do hami hulahulam di ibotom na naeng pasahathon tujung tu simanjujungmu. Ampe mandok tu aparan, ima dohonon tujung na dokdok i. Songon na patandahon ma ito i, naung dokdok sitaononmu ala naung jumolo dialap Tuhanta laenami sian tongatonga ni keluargana. Di siala ni ito, unang pola songon na gabe merasa kecil hati ho. Alana tong do jagaonmu diri, na tong do bagasan parsahiton. Unang annon gabe drop. Alana godang dope angka bere di on nuaeng na naeng siurusonmu jala na naeng siajar-ajaranmu. Jadi halak on nuaeng angka bere on na naeng siajaran dope. Molo tung dokdok pe taononmu nuaeng tu on, hita do na maragama do pasahat diri tu Tuhan i. Pangido pangurupion. Asa dilehon hahipason, dilehon pangajarion tu ho. Boha dalanna laho pangajari angka berenami on, songon i angka pahompunta. Jadi, liat ma roha ito, manjalo tujung on, songon na hata sian hami. ho dalam jalanhon acara boru-boru di joloan ni ari on. Didok na tarsurat i do. Gumodang do pasu-pasu tu angka na gabe. Molo dihalehon alani tongosonna. Harupan ni Tuhan i do, molo dibege roha ni, serep ni roha do mangido mangurut Tuhan i. Songon i ma ito hata na dohot hata kami di palan tingki on. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhan. Kan. Dia amangboru nami, songon i ma sian hami. Mauliate ma tutu di hamuna, tulang nami Raja Pasaribu. Nunga tutu dipasahat hamuna ulos parpudi, ulos satu tu beremuna. Martinangi marbinege ma Amanta na martua Debata. Sai manyampuri na uli na denggan ma tutu tu saluhutna pinompar ni aha nami on. Asa tung na gabe anak ni aha nami on, na gabe siholiada dohot siholiada parpudi on, songon i tutu kakak nami, margogo ma kakak nami di na laho mangulahon ngolu siganup ari. Songon i tutu di hamuna hulahula nami Raja Barita Silau Raja. Nunga tutu dipasahat hamu saput tu kakak nami, sai tujung tu kakak nami. Sai margogo ma ho tutu kakak di na laho patureture pinompar na tinading ni aha nami on. Asi ma ro tu Amanta na martua Debata, dilehon ma di ho ganjang ni umur dohot hasehaton na sian Tuhanta i. Songon i tutu saluhutna tulang nami dohot hulahula nami. Mauliate ma di hamu saluhutna parbue ni holongmuna na pinasahatmuna tu hami. Tuhanta ma na mambalos i tu hamu saluhutna. Botima. Pasahat holong ni rohana. Boi tapajuk. I ma tutu di naung jumolo aha nami, dialap Tuhanta sian tongatonga ni bagas nami, sian tongatonga ni punguan nami, punguan Raja Silitonga, boru, bere, ibebere. Mauliate ma tutu pasahat roha nami tu hamuna raja ni tulang nami, Raja i Pasaribu. Nang songon i tutu di hamuna hulahula nami, Raja i Ambarita Silau Raja. Nang songon i tutu di hamu tulang rorobot nami, Raja i Samosir, nang bona tulang nami, Raja i Simanjuntak, raja ni dongan sahuta nami, na liat na lolo. Na naeng mulaion ma tutu pungkaonta ulaon sihabatahonta, i ma partuat partutano ni aha nami on. Na naeng patuaronta tu inganan parsatongkinan i. Sai martinangi marbinege ma tutu Amanta na martua Debata. Dilehon ma hita ale na uli ale na denggan di na laho pataruhon aha nami on tu inganan parsatongkinan i. Tapi sian ginjang sahat tu toru, Tuhanta ma tutu na mangaramoti hamu, na mangalehon gogo dohot bisuk. Asa tung margogo marbisuk hamu di na pasahathon hata apul-apul, songon i hata penghiburan tu pinompar ni aha nami on. On pe Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Botima, on pe hupasahat hami tu pande ni suhut asa manjangkon jujur ngolu. Hami ma muse jujur ngolu ni abang nami on. Amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di hamu raja ni tulang nami, hulahula nami, bona ni tulang nami, tulang rorobot nami, nang songon i raja ni dongan sahuta nami. Dison hutariashon hami ma jujur ngolu ni aha nami naung jumolo monding on. Ia ompu doli nami, Ompu Kalpin Silitonga, dohot ompu boru nami, Ompu Kalpin boru Simanjuntak, marpinompar ma on dua dakdanak baoa. Na parjolo Ompu Elisabet Silitonga, na mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu. Nomor dua, Ama Eliezer Silitonga, na mangalap boru ni raja i, boru Tambun. Ia pinompar nami, i ma Ompu Elisabet Silitonga, na mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu, jala marpinompar ma natuatua nami on, lima ma anak baoa, tolu ma boru. Ia anakna na parjolo, ompu ni si Alelsa Silitonga, manang Gumantor Silitonga, na mangalap boru ni raja i, boru Ambarita. Jala on do amang raja, inang soripada, naung gostang di tongatonga ni jabu nami on. Na paduahon, Amandian Silitonga, na mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu. Na patoluhon, Ama Tepen Silitonga, na mangalap boru ni raja i, boru Situmeang. Na paopathon, Ama Fran Silitonga, na mangalap boru ni raja i, boru Tarigan. Na palimahon, Ama Joana Silitonga, na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak. Ia ibotonami i ma, na parjolo omak ni si Kurniawan boru Silitonga, na hupahuta hami tu anak ni amangborunami marga Sidabutar. Na paduahon omak ni si Daniel boru Silitonga, na hupahuta hami tu anak ni amangborunami marga Hutabarat. Na patoluhon omak ni si Alesa boru Silitonga, na hupahuta hami tu anak ni amangborunami marga Barus. Ia hahanami on i ma Ompu Anelsa Silitonga manang si Gumantor Silitonga, tubu ma on di tanggal 14 Juni taon 1968, jala marhasohotan ma hahanami on tu boru ni raja i boru Ambarita, di tanggal 15 Desember 1991, i ma na manubuhon boru Samosir. Jala dibasabasahon Tuhan i ma pinompar ni hahanami on, sada ma anak baoa, tolu ma boru. Ia anaknami i ma si Erikson Silitonga, jala marumur ma on 25 taon, jala di bagasan parkarejoan do. Ia borunami i ma omak ni Anelsa boru Silitonga, naung marhamulian tu anak ni amangborunami marga Sianturi. Jala dibasabasahon Tuhan ma sada dakdanak boru. Na paduahon omak Paleska boru Silitonga, naung dipahuta hami ma tu anak ni amangborunami marga Siahaan. Jala dibasabasahon Tuhan ma sada dakdanak boru. Na patoluhon omak ni si Bela boru Silitonga, naung marhamulian ma on tu anak ni amangborunami marga Hutabarat. Jala dibasabasahon Tuhan ma sada dakdanak boru. Ia hahanami on i ma Ompu Elsa Silitonga on, manang Gumantor Silitonga, tung mansai tompu do anggo parsahiton ni songgop tu pamatangna. Jala berusaha do kakaknami on mambuat tu rumah sakit Embung Fatima, asa tung nian malum sahit sian pamatang ni hahanami on. Alai amang raja inang soripada, nang songon i di hamu tulangnami, hulahulanami, bona tulangnami, tulang rorobotnami, suang songon i dongan sahutanami, ndang sangkapnami, alai sangkap ni Tuhan i do na jadi, jala marujung ma ngolu ni hahanami on, i ma na di tanggal 10 bulan 12 taon 2022, sekitar jam 2 pagi, di rumah sakit Embung Fatima. Jala marumur ma hahanami on kurang lobi 54 taon. Jala torop ni pinompar ni hahanami on, sada ma i anak baoa, tolu ma boru, tolu hela, tolu pahompu. Jala pungu ma sude pinompar ni hahanami on 10 halak. Songon i ma jo jujur ngolu ni hahanami on, hutariashon hami ma tu hamu amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di hamu tulangnami, hulahulanami, bona tulangnami, tulang rorobotnami, nang songon i raja ni dongan sahutanami. Gomos hami mangido tu hamuna saluhutna, asa gomos boan hamu di bagas tangiangmuna, asa tuibu tarapul rohanami, tarlumobi ma kakaknami na mangkabaluhon abangnami on. Songon i ma jujur ngolu ni hahanami, mauliate ma di hita. Bere, ibebere na adong di luat on, asa masuk ma hita, asa tabuhai acaranta. Punguan na sarimatua. Di hamuna kakaknami, kakak Ompu Anelsa, nang songon i saluhutna borunami, nang anaknami, nang saluhutna tutu hamuna na marhahamaranggi dohot ibotonami na ro sian Tanjung Uban manang sian Jakarta. Dison jongjong do hita na mardongan tubu, pungu pinompar ni ompunta na gabe i, Raja Silitonga, boru, bere, ibebere. Sebelum tamulai acaranta, Sebelum tapamotomo angka raja ni tuturta, parjolo ma tutu tamuhai ulaonta on. Asa tung nian dipasupasu Tuhanta saluhutna dohot ulaon habatahon, i ma partuat partotaon ni aha angka boru nami on. Terus pasahat tu ina. Antong sian punguanta i ma Raja Silitonga na adong di se-Kota Batam on. Songon acara singkat na tapatupa parjolo. Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut, nang pe ditahi jolma rohana do na saut. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut, nang pe ditahi jolma Punguan na tariduidu. Dison ro roha ni inang, i ma sian punguanta pomparan ni ompunta Raja Silitonga di bagasan sadari on. Na dohot hami tutu turut berdukacita, i ma di parlao ni laengkon. Jadi inang, ndang pala ganjang be dohononku, gogoi hamu martangiang tu Tuhan i, asa anggiat tutu tumibu tarapul roha ni saluhutna angka keluarga, nang suang songon i hamu inang. Jadi di hamu inang, hamu nama tutu gabe ama dohot ina di keluarga on. Asa tongtong ma tutu hamu inang martangiang asa anggiat saluhutna dilehon Tuhan angka dalan ni ngolungolu, suang songon i nang di angka maen niba, asa sude tumibu tarapul rohana di bagasan sadari on. Jadi adong do tutu songon hata ni natuatua na mandok, asa sinuan ma inna hau singkua, toho ma i tu tano Simalungun, sinuan hau toras, toho ma i tu tano Pakkat. Salpu ma na lungun sian hamu inang dohot sian sude keluarga, sai ro ma antong na jagar tu hamu tu joloan ni ari on. Suang songon i ma tutu annon, inang on tu inganan na pasatongkinan i. Sai anggiat ma tutu Tuhanta na pataro langkanta di pardalanan, asa anggiat hipas-hipas hita saluhutna sahat tu inganan ni laengkon. Boti ma na boi hupasahat tu hamu inang dohot tu sude keluarga. Boti ma. Taruh tu Tuhanta. Ala dilehon dope di hita saluhutna hahipason, i ma na mangadopi bangke ni anggi nami di simpul di partingkian on. Saluhutna tu dia tutu di angka keluarga na tininggalhon ni anggi nami on. Sai dia ma tutu di hamu hasadaon ni roha, asa tung mardinggan hamu tutu joloan ni ari on. Sai tutu dilehon Tuhan ma tutu di hita ari na tiur, i ma tutu na naeng pataronta ma annon anggi nami on tu inganan pasatongkinan i. Tuhan ma tutu na mangaramoti hita. Songon i nang tutu hita mambuka sabatonta. Tuhan ma tutu na mangaramoti hita saluhutna, sian na mulai sahat manaon-naon sahat tu na mangujungi di ulaonta sian pataronta. Jadi di hamu inang nami na di partingkian on, sai tong ma tutu hamu tarapul sian angka na masa on. Hami na dison dongan tubu, holan mangaramoti satongkin do hami. Holan Tuhanta i do na boi mangapuli, mangapoapoi pingkiranmuna saluhutna tu joloan ni ari on. Tu Tuhanta ma sude tangishon hamu holan songon i rohamuna i, asa dilehon di hamu tutu angka hatiuron ni roha tu joloan ni ari on. Boti ma. Asa tumulehon saratna partuat parsarimatua ni ahana on. Di hamu amang pargonsi nami. Marmula do na denggan, marmula do na gabe, tumpahon Amanta na martua Debata. Asa baen damang ma gondang mula-mula i. Mauliate ma amang. parmusik nami, mangido damang gondang mula-mula. Asa somba hami Amanta na martua Debata, na tumompa langit dohot tano on, dohot saluhutna na seisina, baen damang ma gondang somba-somba i. Tutu asa didathon hami, didathon hami gabe na uli, angka pasupasu ni Tuhanta, nang pinasahatna tu hami, baen damang ma gondang anggiat-anggiat i. Oke, asa di ujung hami tutu gondang nami di apala manogot ni ari on, baen damang ma gondang asa hata ni las marungu ma tusi pepe. Jadi, ima di hamuna tulang nami Raja Pasaribu. Di hamu parmusik nami nang tonga-tonga nami ma tulang nami na burju Raja Pasaribu, baen damang ma gondang tonga-tonga nami. Horas ma di hamuna. Horas ma tulang. Horas tulang, horas tulang. Masuk ma hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamuna keluarga besar Silitonga. Lumobi ma di pinompar ni bere nami naung parjolo dilehon Tuhan. Andorang so humulai hami di acara sian hami nasa pangisina, ima di parmonding ni bere nami. Huboan hami do raja ni amangboru, boras ni sipir ni tondi, ganti ni eme na marlundu. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Pir ma pongki, balubalu ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna saluhutna pinompar ni bere nami. Lujuluju ma nang pangomoan. Ima tutu. Horas. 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 Pasahat hamu ma tu boru ni. Tarsongon on ma nian pangidoan sian hami tulangmuna. Gabe tulang, gabe tulang. Ala marulaon di jabu do hita raja ni amangboru. Gabe tulang. Sesuai dohot pangidoanmuna. Molo tung pe ndang marepes hami annon sian hami tulang, adong do ra tingki na uli na denggan. Gabe tulang. Anggiat ma penggeng saur matua boru nami na mangkabulihu bere nami. Gabe tulang. Di alaman na bolak ma hami marepes raja ni amangboru. Tarsongon i ma pangidoan sian hami tulangmuna. Gabe tulang, gabe tulang. Di hita na mardongan tubu boru dohot bere, songon on ma di hita annon acara. Parjolo ma annon dibuka dohot ende. Dung sidung i dibuka ma dohot tangiang. Nah, ina, dapot baru mana? Baik. kesempatan. Hupasahat hami ma tu inang na mamboan eme. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru di Ibana do tano dohot laut, lan pe ditahi jolma rohana do na saut. Na tarlumobi ro do hami dison pariban, ima sian hulahulanta marga Pasaribu, ima pasahathon hata penghiburan tu pariban niba. Ima tutu pariban, ima tompu do tutu dialap Tuhanta, ima pariban niba sian jolomuna, sai anggiat ma tutu margogo pariban niba mangulahon on sudena, nang songon i margogo ma pariban niba mangulahon jala sai Tuhanta ma mangapuli roha ni pariban dison, jala nang songon i tu sude keluarga margogo ma hamu, jala tu Tuhanta ma sudena pasahat hamu alualumuna, jala dipasupasu Tuhanta ma hita sudena, jala dilehon ma di hita hasehaton. Botima. Ulaon na marhabot ni roha. Jadi tama do hita tutu mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, siala asi dohot holong ni rohana do na mangaramoti hita sahat tu pagi on. Jadi tutu Omak Sabet, ro do hami tulangmu Pasaribu na laho pasahathon saput parpudi tu bapak ni si Sabet. Ba tung songon on pe parronami, ba marboha bahenon ma ho. Jala gogoi ma martangiang, Omak Sabet, holan tu Tuhan i do pangalualuanta. Sai anggiat ma tutu hatop tarapul roham. Ate Omak Sabet. Jadi tu angka pahompungku dison. Papa sama mama ya. Harus baik-baik Idan sama mama. Mama juga udah kurang sehat dia. Jadi Idan harus jaga mama ya. Udah. Punguanta na marhabot ni roha. Dison ro hami sian tulangmuna Pasaribu, ompumuna. Dison ro hami songon na didok ni parumaen nangkaning, dison hami ro Omak Sabet. Molo secara manusia, hami molo pengapulan na kekal sian Tuhanta do. Mungkin molo hami mulak annon sian on angka hata na uli, hata na denggan, boi ma rimang-rimang hamu di bagasan rohana. Jadi pos rohanami sian tulangmu, sian ompumuna, tongtong ma hamu berpengharapan tu Tuhan. Ala taboto do, kekuatan daripada Tuhanlah menjadi milik kita orang percaya. Punguanta na marhabot ni roha. Dison hami ro ompungmu Pasaribu, tulangmu. Parjolo ma jolo dohononku di pahompungku Omak si Sabet. Di ho boru. Nunga be tung borat do ra di laho satongkin on. Alai pos rohangku songon na didok ni angka nantulangmu nangkaning, angka ompungmu. Marhaposan tu Tuhan i ma hamu, songon nangkin muse endenta i. Guru ni Ibana do sude, ate pahompu da. Jadi pos rohangku di hamu, tongtong hamu tetap marhaposan tu Tuhan i, aha pe na masa di ari na naung salpu, au yakin inang, anak na pahompungku, kuat tu mangadopi na pahompu da. Berengku do hamu sude angka pinompar ni pahompungkon dohot tinodohonna. Jadi di berengku sude, mungkin di waktu bapak ini hidup, Banyak hal yang sudah dikerjakan bagi bere-bereku. Apa yang baik, pertahankan, apa yang kurang, sisihkan. Dan saya percaya di hari-hari ke depan, bukan hanya acara seperti ini, ompungmu, tulangmu, kalian undang, dan pesan ompung saat ini kepada kalian semua, datanglah ke rumah tulang, kalaupun tidak bisa masuk, di sini pun adanya punguan Pasaribu ataupun ke tulangnya, dukacita, dukacita juga. Kami tulangmu Pasaribu akan selalu hadir menemani di waktu terlebih saat ini. Jadi pesan ompung, pesan tulang, apa yang sudah dikerjakan bapak ini di waktu hidupnya, rimamkan apa yang baik yang sudah dipesankan ya, Ompung, ya, Pak Ompung, ya. Jadi biar ke depan hidup kalian juga tetap diberkati Tuhan. Jadi parbue ni holong nami songon na tasangkapi, raja ni amangboru, di parramotonta di nagori i. Asa amangboru ma annon na mangaturhon. Asa dohonon nami ma songon didok ni na matua. Pasahaton nami do ulos holong tu hamuna na martinodohon tu iboto ni bere nami on, tu anak siangkangan baoa, suang songon i ma nang tu boru ni bere nami on. Alai songon na tahatai, parsadaan ma i ate, raja ni amangboru. Sada ma annon parsadaan tong di pahompu. Tarsongon i ma sian hami tulangmuna Raja Pasaribu boru dohot bere. Asa dohonon nami ma do so hupasahat hami songon pandok ni natuatua. Asa ema sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, luhut ma pinompar ni bere nami on diparorot. Asa sahat solu sahat tu bontean. Dung hupasahat hami ulos holong parbue ni holong nami sian ompungmuna tulangmuna. Sahat ma hamuna saluhutna tu panggabean, tu parhorasan. Songon i ma raja ni amangboru. Aturhon hamu ma ise na manjalo ulos. Muna bere nami. Molo tung pe songon on na boi hupasahat hami di partingkian on ulos holong tu hamuna. Asa mangulosi na uli na denggan ma on di hela nami nang di boru nami. Molo tung pe ho bere hasian dohot ho boru manjalo, dos ma tahimuna na martinodohon. Adong do angka ari na uli na denggan. Ris do hamuna saluhutna ulosan nami sian hami ompungmuna dohot tulangmuna. Alani i pasahat ma abang. Di hamu parmusik nami, asa hupasahat hami tu pahompu nami nang dohot boru nami. Baen hamu ma na hombar tusi. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut, lanjut. Kamu keluar. Sian hami raja ni amangboru, asa boi marulaon hami di acara nami di manogot ni ari. Mauliate Pasaribu. Raja nami, raja bolon. Nunga tutu dibereng hami raja nami, di parbue ni holongmuna na pinasahatmuna tu pinompar ni aha nami on. Ompar raja nami, parusanmuna jala mandapothon hamuna raja nami. Na naeng sipasahaton nami songon parbue ni holong nami, songon palas rohamuna tulang nami raja i Pasaribu. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami raja nami, na mangkulangi holongmuna tu hami. Ala adong hata ni natuatua na mandok, tintin na tinopa, holan pangarahutna. Otik so sadia pe sumbasumba nami raja nami tu hamu raja nami, tulang nami raja Pasaribu, Tuhanta ma na mamboan pasupasuna. Asa singkop saluhutna, songon nidok ni natuatua, hurang saniris sapalangan. Ala naung simpul hami marancak, jala naung hupasahat hami parbue ni holong nami. Songon pangkataion ni parompuonta raja ni amangboru, asa bali marfaik hita raja ni amangboru. Las dison ma pasahatonmuna raja ni amangboru. Nga simpul be acaranta, hupasahat hami ma tu halak inang. Margogo ho boru da. Burju ho marhulahula da. Jadi parjolo mauliate ma tu Tuhanta pardenggan basa, di siala asi ni rohana ro hita mangkatahon. Songon i ma di hamu, di hasuhuton bolon Silitonga. Gabe raja nami, gabe, gabe. Marade hami amangboru di pogu ni alamanmuna on. Mangarade do tu raja ni hulahula, raja ma, gondang nomor tusi.